Good morning, ahopo kunena kuti mwadzuka bwino kumeneko ndipo kwa chabwino. Akuluakulu tiyambe ndi nkhani yokhudzana ndi dziko la Iceland limene lakhala likuthandiza dziko lino la Malawi ndipo latithandizanso kachikena ndi ndalama zochuluka ndithu mabiliyoni akunena kuti titukulire madera angapo ndithudi. Zopatsa chidwi anthu amene wawa sizoti ndoti ife timata kuwapempha ayi, kumano kungoona zonena kuti kuno ku Malawi nkofunika atathandizako ndi basi ndikumathandiza ayi. Tifotokoze bwinobwino kunena kuti mudziko muno tili ndi ma embassy osiyanasiyana kapena kuti maofesi akazembe a maiko osiyanasiyana. Tili ndi America, tili ndi South Africa, tili ndi Zimbabwe, tili ndi Zambia, tili ndi Nigeria, tili ndi ndekuti Germany, China, kuzabweraso ndekuti tili ndi Iceland ndipo tikufuna titakambaro za Iceland. Of course kuli maiko osiyanasiyana ndipo ndochoka kwambiri amene tinawo ndithudi ma embassy awo kuno ku Malawi, koma tikufuna tipange focus pa dziko la Iceland. Dziko limene lili ndi zonena kuti linatithandizapo mbuyomu komanso apa latithandiza ndekuti motani. Apereka ndalama zokwana 23 biliyoni Malawi kwacha, 23 biliyoni Malawi kwacha kuti zithandizire nonso pano makonsolo a Salima, Balaka komanso Machinga. Akunena kuti tikufuna ku Balaka, ku Salima ndi ku Machinga mutenge ndalama imeneyi mutukulire makonsolo akumenekoko, mupangire zonena kuti zithandize dera limenelo kuti litukuke. Ndi akunena kuti konsolo iliyonse apopo malingana ndi kuti ndi amwanamveka amene apezeko zolandira ndalamayi anena kuti konsolo ina iliyonse apatu ndi zoti ilandira ndalama zokwana 4.3 biliyoni Malawi kwacha, 4.3 biliyoni Malawi kwacha. Pokamba notsopano anthu aku Iceland ndipo kazembe wawo kuno ku Malawi dzina lake ndi David Bjarnason amene iyu ndi zonena kuti amafotokoza kuti taganiza zoti tithandizenso dziko la Malawi makamaka kugawa limene chifukwa chonena kuti takhutira kwambiri ndi mmene ndalama zinagwiritsidwa ntchito. Titathandizanso mbuyomu tinathandiza zonena kuti konsolo ya mangozi ndi nkhotakota ndikuti tinapatsanso ndalama kuona amene azigwiritsira ntchito ndalama zija kuti zitukukozaonekako ndithu kaya ndi madzi zina zoterozo tinakhutira kwambiri ntchito imene tinkafuna ife tinagwiridwa bwino. Nchifukwa tabwera pano kuzana kuti panonso tikufuna zona kuti tithandizenso ndikuti makonsolo amenewa atatu ndikuti ya Machinga, Salima komanso Balaka. Funsobe kumakhala lonena kuti nde mutiri kuti zitukukozanji zomachitika m'makonsolo amenewa, ndalama mutamapangira zotani maisa zotukamba zoti anathandiza kunkhotakota ndi kumangozi. Ndi iwo akunena kuti anakhutira kwambiri ndi mmene zinthu zinayendera kumeneko. Mafunsafunso onena kuti ndi anapangako zotani chifukwa anthu ena amakhala kumangozi komweko, ena amakhala kunkhotakota komweko, koma mwina make sanaoneko china chake chimene chinasintha. Ndi chani chimene akunena kuti ndalamazo zinagwiritsidwa ntchito kuti apangire zinthu kumene ndi zinthu zake zitino. Akunena kuti iwo amagwira ntchito m'magawo a zaumoyo, maphunziro komanso ndikuti mwina kutukula zina ndi zina kumeneko. Mwachitsanzo kuonesa zoti mwina amangeko kaya ndi makiyosiki tonena kuti anthu azikatha kutunga madzi ndengati kunamangidwa makiyosiki ena ake kumeneko mwina m'madera mwathumo, koma ndikuti anyuwani choncho sizinayi zochoka kuboma koma ndalama zizina zochoka ku Iceland kuthandizira kunena kuti anthu azitha kumapeza madzi. Magahe tikamakamba za madzi zizeri even kumayeni makhala, it is very very sad kuona zonena kuti paipi kangophulika kungophulika pali paipi jayawa linongota bodi basi umapezeka zonena kuti ndikuti anthu akomba ndikuti kachitsime pamenepo pafupi ndi paipipo kuti amadzi aziyenda kuchoka pamenepa kuchoka paipi paja pamene paphulika paja ndikafukera mukajeka dzenje kameneko ndi adzidekha bwinobwino pamenepo nkumabwera ndi mabeseni nkumarunga ndikumakamwa kumakaphikira. Imagine magayi madzulo sindonso zoti madzulo pamakhala kuyenda zotani kulikoti anthu amabwera adzakodzerapo anthu akamwamowa kumafanzi kupezeka kutunga madzi amenewo ndikumakamwa. Kungoonesa kunena kuti nkhani zokhudzana ndi madzi aukhondo ndi vutonso kuti anthu apezeke nawo. Ndeti kukamba this is Lilongwe, kukamba ku Lilongwe ku capital city ndekuli bwanji kumaboma ngati amene akunenedwa
kuli bwanji no kumene koko nanga kumamidzi kwenikweni ndekuona no kumamidzi kwinako kalekale tinkadalira zitsime koma pano pa zitsime zinatane zinauma madzi ajaso samakhazikika mwina nthawi ya mvula yokha katero auma tikwene ndeti zidalira madzi ochoka kaya ndi ku waterboard koma ku waterboard koso ndekuti no madzi aja ngosafikirika chifukwa choti anthu endalama alibe mwayiona zimenezo pamene pakubwerera alonso pano awa ndekuti a Iceland kuthandizirapo ndekuti kumanga timakiyosiki timeneto kaya mwina mabloko ena akanachita kuonongekeratu m'masukulu mwina make basi akuyesera kumangapo apo ndi apo basi tu akatero ndekuti ayang'anenso nkhani zokhuzana ndekuti ndi za umoyo kaya mwina tizipatala ting'ono angapange bwanji kuti athandizire zinthu ngati zimenezozo I think ndi zinthu zopambana kwambiri ndipo no tikwena tikhale basi ndikunena kuti no zikomo kwambiri inoto a dziko la Iceland wino kunena kuti izi ndi ndalama zochoka misonkho ya anthu akumene koko agwira ntchito anthu kutenga ndekuti misonkho yawo ija pang'ono kupakulako basi ndikutani kuti tumizira kuno kuti mwina market zathandizire chani madera athu amene wawa kutukula madera athu amene wawa zikomo kwambiri chifukwa cha mtima umene wo tikamakamba zonse na musefa kumangokhalira basi ino ndekuti no kumakamba zonena kuti ya zopempha basi kumangopempha basi tizatukukalite iweyo bwanji takuta takapanga tukiyosiki iweyo takapanga iweyo ngati ukuyankhula zonse tapita ukapanga iweyo chifukwa zonena kuti notapeza mafoni ndekuti si basi ndekuti guaranteed zingoyankhula zimangobwebwetuka zimaito kufuna I think before you speak kumaganiza kaya tisanayankhule koma tingokamba zonse ineyo nkhani magaya chimene kundisangalasira nchonena kuti most of the times ife timapita kunja kukapempha maonete kweta kuwapempha koma awa magaya wasiti na apemphe ya oka angolingalira kunena kuti no okay ndimera onena ku Malawi ABCD zoperewera tendithandizeni okharu osalife kwapempha kungotifikira akuluakulu etu kuthandizani ndi ndalama mwakulu makhosola awa ndi awa tikufuna kumene kuti apangika zotere ndipo tikhati kumata ndikumathandizira nditu izi zinthu zonena kuti ndalama zija amakhala sizo ndi amangosisiya manja paboma mazuwa kale muli mbala mbenemo mbala zoopsa kwambiri ndalama zidzalule kwa amazilondoloza yowa kokamanga zinthu kuyowa amakakhala nawo kumphika kwa mabudget kwa amakakhala nawo amazipanga trace bwinobwino faka nena kuti ndifo okhutira ndi mmene zinthu zizayendera maona embassy ija ya Iceland imakhala ndi kuti ukalongosola nawo mmene zikuyendera zina zizonse cholinga chonena kuti aonesese ndalama zawonso zagwira ntchito moyenerera which is good koma ndimangofuna kupanga no emphasize apa tili kunoku tili ndekuti ndi maofesi akazembe osiyanasiyana chifukwa natchula list ya maofesi ija ndipo alipo ochuluka achina China ali nkati menemo kulitu maofesi ochuluka kwambiri komano pa maofesi ajawa mukuona zomwe zikuchitika ofesi siti tinachita kuipempha yangoona kunena kuti ifeyo kuno kukhala ku Malawi kodi ntchito yathu izingokhala yonena kuti kodi anthu aku Iceland akukhala bwanji kodi ndipate pamene paperewera kuno ku Malawi apo okay kodi tisiti ngapemphe kwathu kuja ndikupempha kumene kuja akuluakulu kunoku munati toma kuti tizagwira ntchito ngati ma diplomat tikugwira ntchito kunoku kuyimira dziko la Iceland koma kunoku kuti kukhala kunoku suli kuti mavuto ena ake kodi siti ngathe kuthandizirako tatigayira nkolendera muzokwana mwakuti titamba ka project kena kaka kukonzako ndekuti kandi makiyosika anthu azikhala ndi madzi kuyang'ananso mwina za maskuluzi tapangani zimenezo zingatithandize kuti tisamangokhala kuno koma tizionenso kuti tikupanga contribute chinthu zina zake chimene chidzapangiso kuti dziko lathu lija lizikhala ndekuti likuyikidwanso pamwamba kuti ndi dziko limene lili ndi anthu amtima abwino ofuna kuthandiza nawo magaye kuja ndekuti ataona ma prime minister awo anozoti zili motere ndama mwakuti tapia mukathandizire sonde kuti wakurakura zathekaso kumeneko ndalama iziso muleso phase number 2 so muthandizireso makonsolera this is good ndi zinthu zabwino zonena kuti tizikhala pasende kumayamika of course I hope one day ifeyo tizakhale pasende kumazipangira zinthu patokete osati no kumakhala pasi then we are begging all the time kumapempha sizabwino kapena wena kumadalira kuti atithandiza akatithandiza ndi kumanyalira I think day nake izabwera onena kuti tikamathandizidwa tizizasifera chisone kunena kuti zoona kuti no atithandizira kuyendetsa banjali ngati mamuna omayenera bozizivera chisone kuti no iweyo abale ako ndi amene akubwera kuthandizira kuti no uyendese banja lako kuti no ukhale ndi chakudya kuti ulipire ana ako school fees I think zimafunika bezonena kuti no ukakhala wekhabe uzichita manyazi kuti apa no I think apapa ndigwira ntchito molembekera kuti next time ndisazitothandizidwa ndizayitopanga ndekha
osati kuti nauti amalawi ife tilibe kuthekera ndetililawo kuti tikhoza kupanga zimenezo. Ndalama timasonkha misonkho komano mwina kazigwiritsidwe ntchito kathu ka ndalama nkamenenso kamakhala vuto pena pake makamaka anthu amene ali kumphikako akufuna pakule asukunize zinthu. So we hope one day kuti tidzakhala pansi ndikumakamba zoti zinthu ngati zimene ziti kuchita kuzipanga rokha ndipo zikumatheka zapamwambaso ngati zimenezo. Zikomo kwambiri anthu aku Iceland, we really appreciate you. Thank you so much for your generosity. Akuti